Hola amigos, soy Miss Louise de la Biblioteca Pública de Addison. Hi everyone, it's Miss Louise from the Addison Public Library. Y bienvenidos a Hola. Welcome to Hola. Hoy vamos a cantar y rimar en inglés y en español. So today we're going to sing and rhyme in English and Spanish. Let's begin with our hello song. Vamos a empezar con nuestra canción de hola. Hola, hola, hola y ¿cómo estás? Estoy bien, espero tú también. Muy bien hecho. Okay, let's try it in English. Hello, hello. Hello and how are you? I'm fine, I'm fine. I'm hoping you are too. Very good. Okay, la próxima canción, the next song, es La Araña Pequeñita, the Itsy Bitsy Spider. ¿Estamos listos? Are we ready? La araña pequeñita subió, subió, subió. Vino la lluvia y se la llevó. Salió el sol y todo se secó. Y la araña pequeñita subió, subió, subió. Muy bien hecho. Excelente. All right, let's try it in English. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. Excelente! Good job, everybody! Okay, our next song is Popcorn Kernels, Palomitas. Who here likes popcorn? Me gusta mucho. I like it a lot. Okay, so let's start it in English this time. So when you're doing your popcorn kernels, just pretend that they're kind of popping in the air like this, okay? Popcorn kernels, popcorn kernels, in the pot, in the pot. Shake them, shake them, shake them, shake them, shake them, shake them. Now they pop, now they pop. Excelente, excellent, good job. Okay, vamos a cantar en español. Palomitas, palomitas, en la olla, en la olla. Menéalo, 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 hasta que salte, excelente. Muy bien hecho. Okay. Nuestra próxima canción se llama Red es Rojo. Red es Rojo. So this is going to be a mixture of English and Spanish. Una mezcla de inglés y español. Para aprender nuestros colores. So we can learn our colors. So what we're going to use today are these little guys right here. Okay, para nuestros colores. Okay, vamos a empezar. Red es rojo, green es verde, blue azul, negro black, yellow es amarillo, purple es morado, gray es gris, brown café. Muy bien hecho. Excelente.
Vamos a revisar otra vez. Let's sing it one more time. Okay? Let's find our circles, nuestros círculos. Okay? Here we go. Red es rojo, green es verde, blue azul, negro black, yellow es amarillo, purple es morado, gray es gris, brown café. ¡Excelente! Y una cosa interesante. So in English we have lots of different words for different colors. So some might say this is purple or violet. Y es lo mismo en español. Se puede decir púrpura, violeta o morado. And then for brown, a color café, también se dice marrón. Okay? All right. Very good job, everybody. I think it's time for our goodbye song, nuestra canción de adiós. Adiós means goodbye. So our song is called Adiós Niños, goodbye children or goodbye friends. Adiós Niños, nos veremos muy, muy pronto. Adiós Niños, nos veremos otra vez. Hasta luego, amigos. Hasta luego, amigos. Hasta luego, amigos. Que la clase se acabó. Adiós, niños. Adiós, niños. Adiós, niños. Nos veremos muy, muy pronto. We'll see you very soon. Thank you so much. Muchísimas gracias. Bye.